Nisi imela slabih namenov. Pač se je zgodila situacija, sam veš kaj. Ne moraš reči, da se je zgodila situacija. Ne moraš reči. To si ti naredila sama. Sama si naredila to situacijo, da se dogaja. Nisem jaz to situacijo naredila. Kdo pa je naredil? Ja, le, očitno so fantje. Fantje? A pokličemo fante? Posluš, ne maram, da me nekdo dela budalo. Ne maram, lej. Ne delam s tebe budalo. Ja, delaš me, misliš, da sem Barbika, budala sta Barbika. Ne, tudi on, ti tudi. Ni res. Kaj ne? Ni res. Kaj ne? Ni res. Kaj ne? Ja, itak da je. Ni res. Tudi njemu sem rekla in tebi sem rekla. Isto. In ne bom pustila, da me nekdo dela budalo tukaj. Pa ne delam s tebe. Ja, itak, da ste me, oba dva. Ne. Kaj ne? Nehi me delat, gledaš me v oči in lažeš mi. Lažeš mi. Jaz si lahko pokažem sporočilo in da vidiš. Videla sem vse, kaj si mu pisala. In nehi mi lagat. V oči me gledaš in budalo me delaš. Ne delam s tebe.